6 মিনিটের ভিডিও বানাইছিলাম আর কি, সেই ভিডিও হয়ে গেছে 15 সেকেন্ড। তো যাই হোক, যেটা ভুল আমি করছি আর কি, সে ভুলের জন্য হয়তো আজকেও আমি ওটা মানে আপনাদের থেকে হয়তো মাফ Sakantikon rimchaksoenga, angni ge·sa video-na ripengrang. Demna da·alni video-de ian, batanggimin somai ian NGO-ni manderangko rajabalo obosta ong·gipani gimin ian saksa Bangal Aminul Islam inggipa ian ong·gija sikgija video tarienba upload ka·aniko dakachim aro manderangko an·ching Garo Hills-ni manderangko GNL inenba bia post ka·aniko dakachimo. Uni ja·man viral ong·ani ja·man tauman nike ian an·tang tol·emingba grapa dakenba bia kema bi·aniko daka ripengrangmo. An·ching ukode bebe ra·na amja. Indakgipa mandekode ripengrang. Indakemna iara banoni, badia songni, iara Garo Hills-nima, ma Meghalaya, Shillong-nima, uko name ma·sija ripengrangmo. Indakemna ia mande da·o changsa kema bi·taianiko dakenga. Na·song niangna gita man·gen bini kema bi·atgipako ian Bangalchisa kema bi·ataniko dake ripengrang. Bangal ku·sikchisa ripengrang. Demna na·song knae ra·angna gita man·gen ne. Mai dakgipako biara kema bi·ataniko dakengachim. Demna sakantikon kema bi·atade bi·atenga, indiba iakode an·chingde bebe ra·na amja ripengrangmo. Demna iakode sason ka·na nangchongmota. Ia mande manchakode ripengrang. Ka·dingnaba skang pilamo mijao batanggimin somoio bini kema bi·atgipa. A·chik ku·sik man·gija ian manang manjang dakemna kema bi·ataniko dakenga na·song nikna gita man·enok social media-o. Demna da·o changsa kema bi·taiataniko dakenga ripengrang ian saksa mande seng·a dakgipa, jara dakgipa ine agana gita man·a indakgipa mandeko mo ripengrang. Demna jeba ong·china, demna na·song uni agangipa kattako kema bi·gipako knae ra·angna gita man·gen ripengrang ne, na·songna share ka·atna sika. Demna mai dake aganatengachim aro na·songara mai dake nika ia kema bi·ataniko ong·e nikama ong·e nikja. Demna comment section-o janapatna gita gualnabe ripengrang demna. Gital mande ong·genchim ong·ode channel-ko subscribe ka·na gita gualnabe ripengrang. Demna bell icon-ko dabaipo jedakoden gital gital angni gital gital update-ko notification-ko man·sona gita ripengrang demna. Jeba ong·china demna ia saksa Aminul Islam inggipani agangipa kattako knae ra·angpachina sakantiko mol·molate. Ripengrang na·song ia video-ko nikna gita man·engen. Ia Bangalkode na·song bang·batan ma·sigen mo ia Rorikode. Batanggimin somai ian rajabalao obosta ong·gipani gimin NGO-rangni gimin mai dakgipa kattako aganachim bia ong·gija sikgija agananiko dakachimo. An·tangni jatrangni complain sokbanakon dikimna ian bisongni gita ian complain sokbaniko daka ian an·tangni ku·sikchi da·ode kema bi·pilaniko dakenga ripengrangmo. Ian A·chikrangnade kema bi·atjok. Demna na·songara ong·e nikama nikja bini kema bi·ataniko. Demna da·ode ian an·tangni jatrangni dal·dalgipa leader-rangni complain-ko man·ahana. Uni gimin da·ode warning on·atani gimin bia kema bi·ataniko dakenga na·song knae ra·angna gita man·gen. Bini kema bi·ako mai dake nika ripengrang demna joljol knae ra·angpachina sakantiko mol·molatenga. বিষয় হয়ে গেছে। আমি যদি মানে কথা কই এক পাক দিয়ে, যাবো আরেক পাক দিয়ে, তো আমি মানে বেশি কথা হয়তো আনতে চাই না আর কি। তো আজকে আমার প্লেন বেল্টে যত মানুষ আছে আর কি, তো আমি তোমাদের কাছে হয়তো মাফ চাই, হয়তো আমি যেটা ভুল করছি আর কি, তো সেই ভুলের জন্য হয়তো আপনাদের কাছেও আমি হয়তো মাফ চাইবে লিখছি আর কি। আজকে আমার তরফ হয়তো মাফ করে দিবেন। দ্বিতীয়ত হয়তো এই ধরনের আমি নেক্সট হয়তো এই ধরনের ব্যবহার হয়তো করবেরও নয় কোনোদিনও। আর আমার যত মানে প্লেন বেল্টের যত মানে মানুষ আছে, হয়তো আমরা হয়তো রাত পোয়ালে হয়তো আমরা পাহাড় পর্বতে হয়তো আমরা আপ ডাউন করি, হয়তো আমাদের পেটের হয়তো রুজি রুটি কোনো আমাদের চলে। তো আজকে আমাদের যত অঞ্চলের মধ্যে আমার গারো ভাইয়েরও আছে, আজকে আমাদের যদি গারো ভাই যদি আমাদের এখানে যদি না আসে, তাহলে আমাদের চলার মতন খুবই একটা অসুবিধা। আমরা যদি আমাদের ওইখানে না যাই, আমাদেরও খুব কোনো চলার অসুবিধা। তো আমাদের নিজের মিলে বস্তু হয়তো আমরা ভুল করার জন্য হয়তো আপনারা হয়তো এই ধরনের শৃঙ্খলা কোনোদিনও মনের মধ্যে নেবেন না আর কি। আর আমার প্লেন বেল্টে যত কাম করা মানুষ আছে, পাহাড়ের মধ্যে হয়তো যারা কাম করে, আমি ভাই এটা গারো ভাইদের হয়তো রিকোয়েস্ট করি ভাই, প্লিজ আমার প্লেন বেল্টে যেগুলি মানুষ আর কি হয়তো পাহাড়ের মধ্যে কাম কাজ করবো, সে কাম কাজগুলো করবো আপনাদের বাড়িতে করবো। যাই হোক, আমি ওটার জন্য আরেকবার হয়তো আপনাদের কাছে হয়তো মাফ চাই, হ্যাঁ, ক্ষমা করে দিবেন আমাকে। হয়তো সেই প্লেন বেল্টের মানুষগুলো যেন হয়তো আমার জন্য উমাদের হয়তো কোনো অসুবিধা আপনারা হয়তো করবেন না। কি জন্যে আমি দোষ, যেহেতু দোষ মানুষে করে, গরু ভোস ভুল করে না, মানুষে ভুল করে থাকে। আমি হয়তো যেটা ভিডিও বানাইছিলাম আর কি, সেটা ভিডিও আমি বানাইছিলাম 6 মিনিটের ভিডিও বানাইছিলাম আর কি, সেই ভিডিও হয়ে গেছে 15 সেকেন্ড। তো যাই হোক, যেটা ভুল আমি করছি আর কি, সে ভুলের জন্য হয়তো আজকেও আমি ওটা মানে আপনাদের থেকে হয়তো মাফ চাইবে লিখছি, হয়তো আপনারা আমাকে প্লিজ সবাই মাফ করে দিবেন। নেক্সট যাতে করে হয়তো আমার এই ধরনের ভুল আমি না করি। আমি স্বপ্নেও কোনোদিনও ভাবিনি যে আমার এই কথাটা মানে এত বড় হয়া যাব, আমার জন্য হয়তো মেঘালয়র মধ্যে মানুষ অসুবিধে থাক, আমি এটা চাই না। যেটা ভুল আমি করছি আর কি, সেটা ভুলের আল্লাহ যদি আমার তৌফিক দান করে, তো আমার ভুলটাও আমার নিজে নিজে মানে শোধন হয়া যাবো। যেহেতু আমি ভুল করছি, যদি আমার ভুলের ফলাফল আমি পায়া যাবো আর কি। আজকের মধ্যে এতটুকু, খোদা হাফেজ।